¿Qué tal, gente? Hoy les traigo un pack de efectos de sonido para sus videos. Hicimos preámbulo, comencemos con la review de estos efectos. Gay. I believe I can fly. Bueno, chicos, espero que les haya gustado el video. Fue un video muy corto de 43 o 40 y no sé cuántos segundos. Y bueno, espero que les haya gustado hasta aquí. Son más audios. Pero yo pongo su audio nada más para dar emoción. Y esos son los más llamativos. Y bueno, espero que les haya gustado. Comenten, like, ya saben, el link estará abajo por Mediafire. Y nos vemos en el siguiente. Bye, bye, amigos.